Funu iha Timor-Leste, liuliu luta hasoru invazaun Indonézia durante tinan 24, rai hela memória istória barak, inklui uma subar-fatin ba proklamadór Francisco Xavier do Amaral. Telespetadór sira, agora ha'u iha resintu uma ida, Taibesi, Dili, ne'ebé uluk luta-na'in independénsia sai mós subar-fatin ba primeiru Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste no luta-na'in sira seluk. Uma subar-fatin proklamadór RDTL, Francisco Xavier do Amaral ne'e, lokaliza iha Taibesi Aituri Laran, aldeia Suhurama, suku Lahane Orientál, postu administrativu Na'in Feto, munisípiu Dili. Hafoin restaurasaun independénsia, tinan 2002 to'o tinan 2022, eis-fatin istóriku barak maka hetan atensaun husi governu no balun seidauk. Uma ba subar-fatin FALINTIL ne'e atualmente kuaze sai fuik iha suku Lahane, Dili, no seidauk hetan atensaun husi governu. Atu hatene uma ne'e nia kondisaun, jornalista Televizaun Timor Post halo vizita espesiál iha kinta, loron 6 fulan Janeiru, tinan 2022. Atu bá to'o iha uma ne'e, presiza ezersísiu uitoan, la'o ain no halerik an iha loron manas nia okos, hakur mota no sa'e foho. Uma ne'e harii ho naruk metru 8, luan metru 10 ho kompletu kuartu tolu iha dapur ida no varanda. Maibé uma nia kondisaun la favoravel ona, ho kondisaun ai ne'ebé malahuk, janela ne'ebé taka de'it ho kaleen. Isabel Soares Vieira, uma-na'in, iha entrevista hateten, uma ne'e harii husi bizavó sira iha kedas tempu Japaun. Fatin ne'e mós sai subar-fatin ba funu-na'in FALINTIL sira, hanesan Rogério Lobato, Nicolau Lobato, Francisco Xavier do Amaral, no luta-na'in sira seluk. Ne'e iha tempu Japaun nian. Avó Xavier, ba fali Rogério Lobato, Nicolau Lobato, selu-seluk. Nicolau Lobato mate, maibé Rogério Lobato selu. Bainhira militár Indonézia hatene ona katak proklamadór no líder FALINTIL sira subar iha fatin ne'e, tiru kedas morteiru hodi harahun fatin istória ne'e. Maske la konsege harahun, líder nasionál sira-ne'e hetan ameasa husi militár Indonézia. Isabel Soares Vieira la prontu atu entrega uma ne'e ba governu, karik governu husu atu konserva. Ha'u sei la fó tanba ami-nia hela fatin. Hanesan uma estadu nian karik ha'u bele fó, maibé uma governu, uma povu nian. Agora se agora governu foti karik, ha'u hanoin sá atu bá hela. Bele, maibé ha'u hakarak halo ona. Se halo uma karik, halo nia fatin duni. Halo nia. Maibé hanesan ha'u bele fó, atu governu bele presiza, ha'u bele fó oin ka fó kotuk, maibé bele, ita bele deside. Tanba agora ne'e hanesan iha la oan sira mai hanesan ne'e, ha'u labele ko'alia de'it langsung atu fó la fó, tanba buat ne'e kan ami uma ne'e kan uma avó sira-nian. Maske sai fatin subar istóriku ba proklamadór independénsia no luta-na'in FALINTIL sira, governu RDTL hahú husi primeiru governasaun to'o ohin loron seidauk fó atensaun, sá tan rekoñese hanesan fatin istóriku. Uma-na'in no família ne'e rasik husu ona ba governu atu fó apoiu materiál reabilitasi, maibé la iha resposta pozitivu. Atualmente inan-faluk ne'e moris ho kondisaun ekonomia fraku tebes, la iha kapasidade atu hakonu nesesidade báziku no ajuda oan ba eskola to'o nivel aas. Durante hirak ne'e, uma antigu ne'e mós ameasadu husi dezastre naturais. Aleinde uma subar-fatin ba FALINTIL iha Taibesi, karik mós iha tan fatin seluk. Fatin sira-ne'e la'ós luxu, maibé signifikante tebes ba istória Timor-Leste independente no soberanu. Karik governu halo ona levantamentu dadus, hira ona mak hetan atensaun. Ha'u Venícia Martins no Andriana Rissa, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.